Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan, sope lenga silakoken perpulungen jabu-jabunta guna kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, isehken kami bujur nandangi keleng atendu man kami. I ja i bas kesempaten enda banci denga kami er-PJJ bage pe ngaloken katandu. Aloken kami kentisik nari katandu, ngerana kam man kami. Enda me toto dingen pengarapen kami man bandu, i bas Kristus kami erlebuh. Amin. Mejuah-juah, salom perpulungen ni Tuhan, si kelengi kami kam kerina, japa pe kam ringan, bage pe secara khusus perpulungen Tuhan GBKP Cibinong. Seh ka kita, jumpa ka kita i bas PJJ online. Bahan PJJ-nta ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, bagenda nina Kata Dibata, batang belinna, rarasen biri-biri Dibata. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Seh jenda pengogen bahan PJJ-nta. Perpulungen ni Tuhan, tema PJJ-nta i bas minggu enda e me kap meteruk ukur biak geluhta. Tapi i bas bahasa Indonesia, rendah hati adalah karakter kehidupan orang Kristen. Bage me kira-kira terjemahanna. Jadi perpulungen ni Tuhan, perlu ka lebe ban kami pengantar kerna surat 1 Petrus enda. Ertina sarana komunikasi si mbarenda secara umum ipake kalak Yunani bage pe kalak Romawi e me surat, guna ia banci berkomunikasi erkiteken keterbatasen ras si debanna, bage me kira-kira, maka arah surat me banci ia mpeseh berita. Bage pe penulisan surat 1 Petrus enda, ia si sehkenna gagasenna, ide-idena pe sehkenna arah surat. Jadi perpulungen ni Tuhan, perlu ka sieteh secara keseluruhan surat 1 Petrus enda mulai pasal 1 seh pasal 5, mulai bindu 1 seh bindu 5, sebab enda lit lima pasal. I je ngerana kerna ajaran-ajaran Tuhan Jesus, kerna kiniteken, kerna kiniteruken ukur, janah kiniteruken ukur enda me kari si jadi penekanenna i bas bahan PJJ-nta. Bage pe iajarken kerna sukacita ntah pe kemalemen ate i bas ngalaken perbeben, enda pe icidahken i bas surat 1 Petrus enda, perpulungen ni Tuhan. Jadi arah surat 1 Petrus enda banci siidah gambaren perpulungen Kristen, perpulungen jemaat Kristen mula-mula, jemaat Kristen si pemena, guna ia pulung i rumah-rumah, bage me kira-kira, erkiteken situasi paksa si e, adi paksa si e situasina e me kap erkiteken penganiayaan, peniksaan si nialoken perpulungen Kristen, mungkin ya, kita pe gundari si ngelakoken ibadah i rumah-rumah, aminna pe labo bagi perpulungen Kristen si pemena nai ngaloken penyiksaan, penganiayaan i bas pemerintah Roma nari, kita mungkin erkiteken iharusken i rumah erkiteken menghadapi pandemi COVID-19. Jadi, ula kari siakap bahwa kebaktin i rumah enda la badia, tapi orang Kristen kuno, orang Kristen terdahulu, jemaat Kristen mula-mula enggo leben ngelakoken si bagenda rupana erkiteken situasina. Kita pe erkiteken situasinta bagenda maka silakoken si bage. E maka perpulungen ni Tuhan, penulis surat 1 Petrus enda ngajuk perpulungen guna ngikuti teladan Kristus, guna ngikuti kai si enggo ilakoken Kristus, e maka ngikuti usihen Kristus, nggeluh alu mehuli, janah nggit guna ngaloken kiniseran, ngaloken perbeben, ngaloken pergumulan erkiteken ngikutken Tuhan. Jadi, perlu ka ipebetehken kami man banta, surat enda itujuken man perpulungen Kristen si lit i bas wilayah Asia Kitik ntah pe bahasa Indonesiana wilayah Asia Kecil. Ertina di sinen i bas 1 Petrus 1, lima daerah i bas surat 1 Petrus enda ikataken i bas surat enda e me Pontus, Galati, Kapadokia, Asia Kitik ras Bitinia. Enda me lima daerah si ipeseh melalui surat 1 Petrus enda. Jadi, surat Paulus e memang tertuju ku kuta-kuta secara spesifik, secara khusus memang tertuju ku Epesus, ku Pilipi. Adi surat Petrus, E maka surat Petrus enda igelari surat umum erkiteken ku kerina daerah ipesehna surat e. Si lit i je perpulungen kalak Kristen si mengalami penganiayaan, maka perlu ia pergegeh, perlu ia semangat, perlu ia motivasi, perlu ia pengajaren si tuhu-tuhu kerna pengajaren Kata Dibata. E maka ipeseh surat enda. Jadi perpulungen ni Tuhan, kai maksudna maka ipeseh surat 1 Petrus enda? Atena gelah kalak si ngoge surat enda sadar maka perpulungen e bakal ngaloken perbeben erkiteken kinitekenna man Kristus. Jadi enda me kari kaitenna engkai maka kita harus meteruk rukur, tandana enda me biakta selaku kita kalak Kristen, enda me biak kegeluhenta selaku kita kalak Kristen. Maka kita harus sadar, maka perpulungen e, kita sebagai perpulungen pasti ngaloken pergumulen, ngaloken persoalan kiniseran erkiteken ngikutken Tuhan, erkiteken kinitekenta. Tapi perbeben e labo banci naluken kita erkiteken Yesus enggo menderita, mate guna ngalemi dosanta. Janah erkiteken Dibata enggo mpekeke Jesus i bas kematen nari, maka kai pe la lit kebiaren i bas kita guna ngikutken Tuhan. E maka salah sada tema penting i bas surat 1 Petrus enda si bakal sibahas kita i bas bahan PJJ sekali enda, e me sebagai bangsa Dibata si mbaru, sebagai kalak si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru, kita sebagai perpulungen ipilih guna nggeluh badia, guna nggeluh bersih, sebagai bangsa si bersih, sebagai bangsa si badia. E maka kai ciri-cirina bangsa si mbaru, ntah pe kegeluhen si mbaru, ncidahken kegeluhen si badia, kegeluhen si mehamat man Tuhan, kegeluhen si bersih, mekap salah sada ciri-cirina, ciri khasna e mekap meteruk ukur biak geluh kalak Kristen si jadi tema PJJ-nta, perpulungen ni Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, perlu ipebetehken kami man bandu kerina, kenca netapken bage pe menjelasken kewajiban pertua-pertua ntah pe pemimpin perpulungen i bas 1 Petrus pasal 5 enda, Petrus mereken petunjuk ka man perpulungen. Selain man pemimpin perpulungen, Petrus pe mereken petunjuk man perpulungen paksa si, man anggota jemaat. Nah, ikatakenna i bas ayat 5 nina, ogeken kami bas ayat 5 bahan PJJ-nta enda, "Bage pe kam si nguda denga," nina. Ertina enda tekanenna man kalak si nguda denga. Sebab pada umumna, kalak si umurna nguda denga, kalak si umurna nguda denga sangken pemimpin perpulungenna si enggo berumur, janah guna negasken i bas pusuhna kerna posisina si lebih meteruk. Enda istilah si nguda denga enda ipake Tuhan Jesus guna ngertiken sekalak si lebih rendah, si lebih meteruk, guna ngelai, bagem kira-kira. Ertina kata si nguda denga enda ula siertiken secara harfiah, secara letterlet dalam arti kata, labo persoalan kai gelarna ya, labo persoalan antara senior junior, labo bage, tapi uga kita ncidahken mehamat man ise pe, uga kita ncidahken kehormaten man ise pe, maka ipake Petrus anding-andingenna memakai yang muda menghormati yang tua. Lang situhuna da kam, labo kaken bage, sebab banci ka nge si metuaken pe da kam, katana kam maka katana la bage, tapi maksudna uga kita siamat-amaten. Bagaimana kita saling menghargai, bage me kira-kira iertiken kami. E maka, ipersingeti Petrus kalak si lebih nguda ras lebih meteruk, guna patuh nandangi kalak si metua, artina memperlakukan orang bagaimana seharusnya. Memperlakukan orang bagaimana seharusnya. Bage. Guna ngehamati pribadina alu patut. Menghormati pribadinya dengan selayaknya. Bage pe patuh nandangi persinget, teguran, bage pe kuasana, si nuruh ras merintahken kai si harus idalanken i bas Kata Dibata. Jadi, harus kita menghormati, harus kita menghormati ise pe i bas tengah-tengah kegeluhen enda, baik ia metua, bage pe baik ia seumuran ras kita, bage pe si nguda denga i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, perpulungen ni Tuhan, kerna sada ras si debanna bagi si kataken Petrus ndai lit aturenna, e me maka ia kerina harus meteruk ukur, erbenting kibul. Enda me ciri-ciri kalak Kristen si harus idalanken perpulungen Kristen bagi si ipeseh, si ipersingeti Petrus enda. Si pertama ndai patuh nandangi kalak si metua, bage pe arus meteruk rukur janah erbenting kibul, nina. Artina, nggit kita berkorban, nggit kita melayani jelma si nterem. Seh maka nggit ngaloken persinget ntah pe teguren sada ras si debanna. Janah nggit guna sisampat-sampaten ras ngelakoken kerina kewajiben pertemanen ras kekelengen sada ras si debanna. Baik erpalasken umur ntah pe jabaten, bage pe mpeteruk bana, sorry, mpeteruk bana sekalak nandangi si debanna, merendahkan diri satu dengan yang lain. E maka enda me cirina, ciri-cirina nina Petrus. E maka perpulungen ni Tuhan, adi piga-piga ciri-ciri si enggo ipeseh Petrus enda patuh nandangi kalak si metua, meteruk rukur, erbenting kibul, bage pe sisampat-sampaten, enda situhuna berlawanan kal bage pe petembil nina kin bahasa Karona. Petembil kal ras biak manusia si meganjang ukur, meganjang rukur ras mengutamakan kepentingan ajina, ia ngenca ukurina. Ipersingeti pe man perpulungen, gelah perpulungen e kerina meteruk rukur. Enda me empat persinget si ipeseh Petrus i bas 1 Petrus 5 enda. Si pertama ndai enggo sikataken kami, si peduaken, peteluken, bage pe si peempatken meteruk ukur. Melengkapi enda ndai kerina. Gelah perukuren, perbahanen, penampilen ras keseluruhen kepribadian perpulungen lit i je kiniteruken ukur. Baik secara perukuren, perbahanen, penampilen, pengerana, ras kerinana, ada di situ kerendahan hati. Karena itu menjadi ciri-ciri khasnya. Jadi kiniteruken ukur enda me jadi kebiasaan si sekel jilena, si harus idalanken i bas kegeluhenta tep-tep wari. Kerendahan hati itulah menjadi sebuah kebiasaan yang harus kita jalankan. E maka, enda me si bakal njadiken kepatuhen ras kewajiben jadi mesunah ras meriah ukurta ndalankenca perpulungen ni Tuhan. Jadi, nina i jenda engkai maka kita isuruh rendah hati, engkai maka kita isuruh meteruk rukur, nina i jenda, adi kita ngelawan, ntah pe meganjang ukur, ntah pe tinggi hati, Dibata tentu erbahan perhitungen man banta. Dibata erbahan perlawanen man banta. Nina, terusken kami i jenda, kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena. Tentu lit hal-hal si berlawanan i je, enggo me enda sidat bage me kira-kira. Ertina kai si banci idatken kita perenungen arah bahan PJJ-nta sekali enda senina ras turang. Si pertama, kiniteruken ukur merupakan sarana terbaik. Kerendahan hati merupakan sarana terbaik untuk mempertahankan, guna mempertahankan kedamaian ras kiniraturen. Guna mempertahankan kedamaian ras kiniraturen i bas kerina perpulungen, bage pe masyarakat i ja kalak Kristen tading. Adi rendah hati kita sebagai kalak Kristen, adi meteruk rukur kita sebagai kalak Kristen, erkiteken kita ngusih Tuhanta Jesus Kristus, Ia pe meteruk rukur, e maka lit kiniraturen, lit kedamaian i tengah-tengah i ja kita tading. Janah lit kedamaian i tengah-tengah keluarganta, adi kita meteruk rukur, nina. Janah, sedangken adi kita meganjang rukur, e merupaken gangguan si mbelin nandangi dua hal ndai, e maka dame ras kiniraturen. E tentu la lit dame, la lit kiniraturen adi kita meganjang rukur. Janah lit, ya, adi kita meganjang rukur lit me terjadi perselisihen, bage pe keributen i bas tengah-tengah perpulungen. E maka harus kita saling mengalah. Harus kita erkepe-kepe ndalani kegeluhen enda. E maka si peduaken, kai si banci renungken, adi iertiken tema PJJ-nta enda, lit pertentangen dua arah antara Dibata ras kalak si meganjang rukur. Ada pertentangan dua arah antara Tuhan Allah dan orang yang tinggi hati. Kalak si meganjang rukur tentu ilawanna me Dibata. Erkiteken biak Dibata labo meganjang rukur. Janah Dibata la ngena atena man kalak si meganjang rukur. Kalak si meganjang rukur tentu kai pe nina Dibata memberontak ia. Tapi Dibata la ngena ate man kalak si tinggi hati. Ertina kalak si meganjang ukur itulak Dibata. Adi enggo itulak Dibata, me enggo metehndu Iblis pe itulak Dibata. Berarti orang yang tinggi hati, berarti dia bersekutu dengan iblis, bersekongkol dengan iblis, berkoloni. Bage me kira-kira. Ante-ante iblis me ia. Erkiteken adi itulak Dibata, bagi khotbahta minggu ndai, iblis itulak Dibata, italuken Dibata, ipelawes Dibata iblis e. E maka kita pe ula bage. Nah, jadi perpulungen ni Tuhan, si peteluken kai si banci renungken, sanga Dibata mereken karunia ntah pe talenta, mereken pasu-pasu man banta, gelah kita ncidahken kiniteruken ukur nge, labo erkiteken kinijagonta, labo erkiteken kehebatenta, labo erkiteken kebeluhenta, lang. Tapi semata-mata erkiteken perkuah ate Tuhan si mbelin man banta. Ertina, adi enggo sicidahken, ntah pe adi enggo banci kita mempertontonken ntah pe ncidahken kiniteruken ukur e alu la iban-ban, alu la iban-ban ya, alu la berpura-pura, Pasu-pasu Dibata e nggit kita membagikenca man kalak si deban, bage pe talentanta e nggit kita membagikenca man kalak si deban, bage pe karunia-karunia nina kin, si lit i bas kita, tentu Dibata pe bakal mereken lebih mbue ka pasu-pasu. Mbue ka kepentaren, reh buena kiniteken, reh tambahna kiniteken, reh jilena ka kegeluhenta. Jadi, kiniteken ukur enda pe merupaken sada hal si harus idalanken labo erkiteken terpaksa. Tapi memang e kin enggo jati diri, enggo e kin jadi ciri khas tipikal kalak Kristen. E maka engkai maka kita meteruk rukur nina, "Peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa." Man ise kita meteruk rukur, e maka man Dibata si erkuasa, i teruh tan Dibata si erkuasa. Gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenna me kam. Ertina enda kam seri me enda, bagi bahasa si rusur bagiken kita, adi mindo tanta i teruh, labo tanta i datas, me bage kira-kira. E maka enda kam seri ka nge bagi nina teolog si enggo leben ngadap ku Tuhan, teolog terkenal Indonesia enda Eka Darmaputra, katakenna bas bukuna, "Ketika engkau punya masalah, engkau angkat tangan kepada Tuhan supaya Tuhan turun tangan mengatasi masalahmu." Itu adalah ciri orang rendah hati. Lang adi kam ngenca atendu turun tangan, Dibata pe angkat tangan. Ia pe la atena sampati, em ciri-ciri kalak si meteruk rukur, orang yang rendah hati. Ketika kita mengatakan, "Tuhan, aku tidak mampu. Aku mau Engkau yang bekerja dalam kehidupanku, supaya Engkau saja yang mengatur hidupku, supaya hidupku terarah dengan jelas, dan aku penuh dengan kerendahhatian dalam hidup ini," ninta, maka kita angkat tangan, Dibata turun tangan menyelesaikan kerina persoalan kegeluhenta. Lang adi kita saja turun tangan, Dibata pe angkat tangan, perpulungen kami. Jadi, peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenna kam. Seri kap bagenda. Adi tokoi kalak kita, "Idiot kin kam," nina teman-teman banta. Nce rukur ka kita. "Payo kin aku idiot?" ninta. Ma bage. "Ih, tega nari ngana kah kataken aku idiot?" ninta. "Ih, ande bapangku pe la kataken aku idiot," ninta ka, enggo telu kali, empat kaliken. "Kunen lebe ayongku ya. Wah, kin idiot kin aku," ninta ka. Sudah empat kali kita menyetujui apa yang dia katakan, bahwa dia mengatakan kita ini idiot. Dia cuma ngomong sekali, kita udah empat kali. Ertina ngataken, jadi kalak si meteruk rukur, dia hanya fokus apa yang dipikirkan Tuhan, apa yang dilihat Tuhan terhadap dirinya. Karena dia adalah ciptaan Tuhan, erkiteken ia tinepa Dibata. Ia icipta Dibata, meherga bagi Dibata nepa ia. E maka, adi kita mpeteruk dirinta i teruh tan Dibata si erkuasa, Dibata ngenca si bereken kita ngkuasai kegeluhenta, maka i bas paksa si payo aminna pe kita igombang-gombangi kalak, aminna pe kita juru ban kalak si deban, tapi nina i bas bahan PJJ-nta enda senina ras turang, i bas paksa si payo ipeganjangkenna kam. Luar biasa kekuatan rendah hati dalam hidup ini. Maksudna e me, kai maksudna, Pendeta? Maksudna e me, erkiteken Dibata la ngena atena man kalak si meganjang rukur, tapi keleng atena kalak si meteruk rukur. "Peteruklah banta," nina. Labo terjeng nandangi kita sada ras si debanna, tapi pe i adepen Dibata si erkuasa. Gelah Dibata si peganjangken kita. Erkiteken kai? Tanna, tan Dibata si megegeh, janah banci alu mesunah Dibata e mpeteruk kita. Engkai maka suruh kita rendah hati i adepen Tuhan? Alu gampang, alu melukah kal, alu mesunah saja, gampang saja Dibata mpeteruk kita bage pe peganjangken kita, meninggikan kita, mpeganjangken kita, mpenangkeh derajatta, gampang saja. Tapi uga kita, i bas proses-proses kegeluhen enda, ngasup tah lang kita nehken kesabaren, ncidahken kiniteruken ukur, la ncidahken kiniganjangen ukur, la ncidahken emosi si la menentu, perasaan-perasaan negatif i bas tengah-tengah kegeluhenta. Engkai maka bage? Ertina adi tutus kita, megenggeng kita ndalani kegeluhen enda sebagai bagian kita meteruk rukur, hal si e pasti terjadi. Artinya pasti terjadi, kita pasti akan diangkat. Tapi bukan karena berharap kita mau diangkat supaya orang lain direndahkan. Bukan, la bage. Labo bage, sebab melala kap kita rusur, "Aku lebih dari orang permenang." Adi kita mengertikan "Aku lebih dari orang permenang," berarti orang lain harus kalah. Bukan seperti itu. Kita mau maju bukan untuk menyingkirkan orang lain. Labo si dedeh kalak e maka ikataken kita maju. Lang. Tapi kita tetap notoken kalak, uga kin pe perlakuanna man banta. Enda me kalak si meteruk rukur perpulungen Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, Mpeteruk diri i adepen Dibata i teruh tanNa si erkuasa merupaken dalan selanjutna gelah ibebasken ras ipeganjangken. Dengan kita menyerahkan semuanya kepada Tuhan, dengan kita tidak menuntut kepada Tuhan untuk membalas sakit hati kita kepada orang lain, kita akan plong, kita akan merdeka, kita akan bebas dari perasaan-perasaan negatif, kita akan mampu menjalani kehidupan. Ngasup kita ndalani kegeluhen enda alu la terbebani erkiteken melala hal si la bagi ukurta, melala kalak si nggombang-gombangi kita. Tapi kita menyerahkan erpengendes kerinana man Tuhan, maka bebas me kita janah ipeganjangken Dibata kita. Apai pilihndu? Jadi perpulungen ni Tuhan, alu bage, kiniteruken ukur e harus merupaken ciri khas kerina kalak Kristen, kalak si tek. Kiniteruken ukur berarti tentuna lit i je kiniganjangen ukur. Ertina lit i je kesadaren bahwa kita lemah. Lit i je kesadaren bahwa kita harus mengakui peran Dibata, bage pe mengakui kalak si deban. E maka labo ka banci sikataken aku ngasup nge sisada ndalani kegeluhen enda ninta. Lang, ada waktunya kita menolong dan ada waktunya kita ditolong oleh orang lain. Lit waktuna kita nampati, lit ka waktuna kita isampati kalak si deban. Tidak ada orang dalam hidup ini dia bisa sendiri menjalani kehidupan. Karena pada saat dia lahir pun dia dibantu oleh orang lain, dan dia mati pun dia dibantu oleh orang lain untuk memasukkan petinya ke liang kubur. La lit kita si ngasup ndalani kegeluhen enda sisada, adi ngasup, aku kai pe aku ngasup ninta, e enggo meganjang rukur e, bage me kira-kira. Jadi perpulungen ni Tuhan, kiniteruken ukur enda iandingken adi nina, menurut pemahaman zaman Perjanjian Baru, zaman Padan si Mbaru nina, kiniteruken ukur enda iandingken bagi sekalak jelma ngiketken sada kain, sepotong kain, jendalah kira-kira, i bas ngiketken sepotong kain bas dirina, bas awakna, bage, bas awakna. Jadi, i bas zaman Padan si Mbaru, budak-budak ngiketken sepotong kain, sada kain bentar, ntah pe bas bahasa Indonesia sehari-hari ninta celemek, me tah dunge celemek. Gelah kalak si deban itehna, kai maksudna gelah kalak si deban itehna, maka ia budak iketken sada kain bentar i bas awakna, di pinggangnya, bage me kira-kira. Petrus, kai maksud Petrus i jenda? Petrus mpersingeti kita guna ngiket kain kiniteruken ukur. Guna ngiket kain kiniteruken ukur bahwa kita ini adalah orang yang diselamatkan, bahwa kita ini adalah orang yang mendapatkan pengampunan, bahwa kita ini adalah orang yang diampuni, bahwa kita ini adalah orang yang ditolong, maka kita harus menolong orang lain, mengampuni orang lain, menyelamatkan orang lain. Jadi, Petrus mpersingeti kita guna ngiket kain kiniteruken ukur i bas dirinta, mengikat kain kerendahan hati dalam diri kita. Gelah kita itandai sebagai kalak si tek man Kristus, sanga kita bertindak alu meteruk rukur nandangi kalak si deban. Gelah ieteh kalak. Maka harus iiket, harus iiket. Lit iketen secara perukuren bas kita bahwa kita harus meteruk rukur i bas kegeluhen enda. Erkiteken mungkin Petrus selaku ia murid si nandai guruna Tuhan Jesus, ya, mungkin irenungkenna, ingetna pengalamenna ndube iburihi Tuhan Jesus nahena, janah Tuhan Jesus pe ngiketken sepotong kain bentar i bas awakna, bage me kira-kira. Jadi ya, luar biasa kal. Jadi adi perpulungen ni Tuhan, adi sinen 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6 enda, melala i jenda kutipen-kutipen kerna kai si ikataken Tuhan Jesus i bas kitab-kitab Injil. Engkai maka bage? Erkiteken memang enda si nuliskenca, ya, banci sikataken bahwa enda si nuliskenca e mekap Petrus, ajar-ajar Tuhan Jesus secara langsung. Ia, dia adalah Rasul Kristus, si meteh, si mungkin kurang lebih ingetna kai si ikataken guruna. Sebab adi sinen i jenda, lit ka kutipen i bas Lukas 18 ayat 9 seh 14, bage pe lit ka i jenda Matius 23 ayat 12, Lukas 14 ayat 11. Sebab adi sinen, perpulungen ni Tuhan, Jesus mpersingeti maka kalak si meganjang ukur i bas kegeluhen enda pasti ipermelaken Dibata. Orang yang tinggi hati pasti dipermalukan Tuhan. Ingan, engkai maka bage? Ingan kehamatenta i adepen Dibata, tempat terhormat kita di hadapan Tuhan lebih penting daripada kehormatan di dunia ini. E maka ola kita meganjang rukur man ise pe, termasuk man Tuhan. Ola kita, jangan kita mencuri kemuliaan Tuhan. Sebab engkai adi sinen Lukas 18 ayat 9 seh 14 kutipen si bahan Petrus enda, seri bagi kalak Parisi. Adi kita meganjang rukur, siakap kita sebenarna, seri me kita bagi kalak Parisi. Sebab kalak si Parisi, kalak si bage rukur maka ia ngenca benar erkiteken usahana sendiri. La ia sadar kai si katakenna e enggo peganjangken bana. Janah adi enggo meganjang rukur, peganjangken bana e salah sada biak dosa. Erkiteken tindaken akapna ia si badiana, iakapna lanai ia perlu keleng ate Dibata, e maka kita katawari pe enda perlu man Tuhan. Em tandana kalak si terus bersandar man Tuhan, erpengendes man Tuhan, em tanda kalak meteruk rukur. Sebalikna, di sinen Lukas 18 ayat 9 seh 14 enda ndai, lit ka kalak si ngaloken cuke. Ia tuhu-tuhu menyadari dosa ras kesalahenna, janah alu sikap bertobat, alu tuhu-tuhu itadingkenna me dosana, e maka mulih ia kempak Dibata, guna ndatken ngaloken pengalemi dosa ras pasu-pasu. Bage me arusna kita, kita sadar siapa kita. Adi enggo sitandai banta, e maka meteruk rukur me kita. Jadi perpulungen ni Tuhan, piga-piga perlu iban kami jadi perenungen penutup ya, sitik nari, i bas renungen PJJ enda. I bas Israel, Israel ning kami ya, kam si enggo pernah banci koreksindu ya sentabi. Lit sada cerita, tapi bagenda nina, enggo piga-piga abad, sudah beberapa abad, pintu masuk gereja kelahiran Yesus, tempat kelahiran Yesus itu dikatakan gereja kelahiran Yesus i Betlehem, enggo ipekitiki pintunna. Ipekitiki pintunna. Tujunna engkai maka ipekitiki? Gelah perampok-perampok erkuda la banci menerobos guna bengket ku bas gereja e, sebab melala erta-erta si meherga bas gereja e, nina. E maka erkiteken enggo ipekitiki pintu e, pintu e gundari igelari pintu kerendahan hati, nina. Erkiteken enggo ipekitiki pintunna. Ipekitiki bage me kira-kira. Pintu e igelari pintu kerendahan hati. Erkiteken pengunjung-pengunjung harus membungkuk. Bage ia, masuk dia harus membungkuk, gelah banci bengket ku bas, nina. Ertina, kai maksudna, kai kaitenna pintu kerendahan hati enda i bas kaitenna ku kehidupan rohaninta, kegeluhen rohaninta? Sanga manusia enggo metua, menekuk lutut, kalak si enggo lansia, kalak si enggo mesui tiwenna, adi tekukna, gua kin bahasa Karona tekuk ya, adi tekukna tiwenna, enggo mesui kal akapna, seh kal mesrana akapna, mesui akapna. I bas dunia kesehatan piga-piga kalak, lit kang pang ia ndalani operasi penggantian lutut, penggantian tiwen. Mungkin kalak kesehatan tehna ya. Guna menghindari kerusakan sambungan si reh serana selama bertahun-tahun, e maka rela ia menderita selama piga-piga minggu ndalani proses operasi, mungkin setelah operasi, e pe mesui denga. Maksudna kai? Bagi tiwenta, bagi lututta, seperti lutut kita di tubuh kita, bas kulanta enda, kepeken tiwen rohaninta, tiwen rohaninta pe banci jadi kaku raduken ras perdalanen waktu. Ternyata lutut kita yang menjadi penyangga juga untuk kita berjalan, jergok, tedis ninta bage me kira-kira, kundul. Adi la, kai gelarna, adi la sioperasiken, tah pe adi la sirawat, adi la sipekena, banci jadi kaku seiring berjalannya waktu. Tahun-tahun, maksudna kai? Tahun-tahun yang penuh dengan tinggi hati, keegoisan, keras kepala, erbanca kita lanai fleksibel. Dan adi ukuri tiwen enda dakam fleksibel ka ia, lututta enda, tiwenta enda. Semaka reh serana ras sakit siakap guna mpeteruk dirinta, untuk kita bangun, untuk kita duduk, untuk kita jongkok, bage me kira-kira. Maka erkiteken nggit, engkai maka bage? Karena kita terlalu tergoda, terlalu tergoda harus selalu dihormati oleh orang lain. Karena kita terlalu tergoda, sentabi karena kita terlalu tergoda, kai pe harus kita ihamati kalak si deban, maka kita lanai bo kita mengkoreksi diri, lanai bo ka kita meteruk rukur, meganjang rukur kita, nina. E maka kaku me kita dungna, la sieteh lit si enggo salah i bas dirinta, la sieteh enggo lit si kaku i bas dirinta, seri bagi tiwenta ndai, menekuknya pun kita nggak mampu lagi. Bage. Jergok pe lanai kita ngasup, tedis pe lanai kita ngasup. Uga apa pe mesera, enggo adi enggo tedis nekah, la ka ngasup kundul, adi enggo kundul nekah, la ka ngasup tedis. Karena kita terlalu fokus, terlalu fokus terhadap nandangi kiniganjangen ukur si lit i bas kita. E maka perpulungen ni Tuhan, perlu ka ipebetehken kami, sanga kita ngelakuken PJJ enda pe, mehuli kal adi kita nginget pintu kerendahan hati supaya kita membungkuk, merendahkan diri, supaya kita bisa masuk ke dalamnya. Cerita kerna pintu kerendahan hati ndai. Erkiteken hal si e ngingetken kita maka kita perlu tiwen-tiwen si mbaru, lutut-lutut yang baru. E me tiwen yang atau adalah apa ya? Lutut yang mau menekuk, lutut yang mau menekuk. Ertina, kinituruken ukur e ngenca dalan guna bengketi ingan Dibata. Hanya dengan kerendahan hati, merendahkan hati, merendahkan diri, itu adalah jalan untuk memasuki hadirat Tuhan dalam kehidupan ini. Ertina menghormati Dibata si enggo nggit membungkuk. Bayangken Dibata enggo nggit membungkuk, enggo nggit ia mpeteruk bana nusur ku doni enda guna nemani kita. Luar biasa kal nge perpulungen ni Tuhan. Jadi, kekelengen ni Tuhan, i tengah-tengah kegeluhen kalak Karo, ilumbaken kal nge biak nggeluh meteruk ukur. Icidahken arah pengerana ras perbahanen man sangkep nggeluh, lit kerina orat nggeluhna. Mehamat erkalimbubu, medes ersenina sembuyak, ras metami eranak beru. Kalak Karo pe bas peradatenna kerina ibenai alu runggu, kai pe cakapken. Ertina maka tep-tep dahin peradaten e dahin ras-ras, lau banci sisada-sisada bagi kata kami ndai. Enda pe ncidahken biak si meteruk rukur, la erbana-bana, ras la pejangjang bagi ate-atena ntah sura-surana saja. I bas dahin-dahin peradaten subuk kerja meriah ntah pe erceda ate, kalak si nguda me si perlebena muat bagina, nai da kam sita istilahna Karang Taruna nina kin. Aku kuinget denga nai erjabu mama uda tahun 90-an, aku ikut denga mina pe ketek-ketek denga, danak denga ku SD, kuinget denga nai anak perana kuta kami ah Marike, muat ubut, muat bulung gadung, muat kai si man perlunken guna kerja nai tahun 90-an. Nai kin bage kin si nguda-nguda anak perana. Umpamana nai bas ndarami bulung-bulung, ras rudang-rudang ku mbalmbal ntah kerangen man tambar, kiranting, majekken lape-lape, muat umbut, ertenah, ras erlegi ras si debanna e, si nguda nge isuruh. Orang tua, dalam tanda kutip, si enggo metua, erjaga-jaga ras ngembar-ngembari i rumah ntah jambur. E maka bas kalak Karo pe nai-nai nari enggo ilakoken nini-nininta, biak erbenting kibul i bas sampat-sampaten. E maka si manusianta e maka salah sadana ngeripe. Kuakap enggo besitah kai ertina ngeripe. Ertina kinikerin ras kiniseran si lit irasken sangkep nggeluh guna ndungisa. Kerina sangkep nggeluh erbenting kibul adi kune lit sekalak i bas sangkep nggeluh e terkena kiniseran. Nah, jadi perpulungen ni Tuhan, kai maksudna i jenda? Kehadirenta e me mereken dirinta, gelah kalak si deban jadi lebih mehaga, e me kalak si meteruk rukur. Erkiteken kita tinepa Dibata si bahaga. Ertina lakokenlah kiniulin e, la teh kalak si deban. Isampati, sampati kalak e. Labo perlu ka kita ndatken balas, ibalasna ka penampat e. La perlu. Ertina, sewaktu kita i datas, tambah kinihagan temanta. Si jadi persoalan, la kita banci naluken sumber musuhta, e maka harga diri. E ngerbanca maka kita la ncidahken meteruk rukur, biak kegeluhenta, harga dirinta rusur si pejangjang. Sumber harga diri kai salah sadana, e me duit. Duit, sumber harga diri. Kalak Karo lit i bas ia konsep multi level mindset si sekelulina. Ertina kai? Jadi kalimbubu, sembuyak ras anak beru, konsep multi level mindset. E me kebayaken cara rukur man kalak Karo. Jadi kalimbubu, sanga kita i datas, kita mereken kinihagan man sukut. Sukut nutupi kekurangen seninana. Jadi anak beru ndahiken dahin guna harga diri kalimbubuna. Janah adi ihubungken ras Dibata si telu sada, Dibata hadir sebagai kalimbubu guna mereken kegeluhen pasu-pasu man manusia. Jesus hadir sebagai sukut guna nutupi kesalahenta. E maka Jesus e la pengata-ngata. Ban nggit nge kita mbiring maka teridah kalak mbentar. Bage ia. Jadi, ban nggit nge kita mbur, maka teridah kalak langsing. Sanga kita i datas, dahinta nambahi kehormaten kalak si deban. Sanga kita seri, kita nutupi kesalahan kalak si deban. Sanga kita i teruh, erbanca kalak si deban reh ulina ka kegeluhenna. Kita pe merdeka i bas kegeluhenta, alu bage ngasup kita ngalaken si guapana pe. Enda me kata Dibata si banci ibagiken kami man bandu kerina, mera-mera kam tetap semangat, sehat-sehat kam kerina. Bage kal gedang enda, bage me gedangna ukur kami guna membagikenca man bandu kerina mbera-mbera datndu intina. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, pasu-pasulah gelah banci ialoken dingen idalanken kami bas tengah-tengah kegeluhen kami, gelah banci kami ncidahken biak meteruk rukur bas tengah-tengah kegeluhen enda. Erdandanken keleng ate Tuhan Jesus kami ertoto man bandu. Amin.